Provait a pensâ di molâ sù dut. Sembra che a volte si guardi più le cornici dei quadri, sembra che a volte a guardare ci siano mille. Provait a pensâ di molâ sù dut. Lavôr, cjase, abitudinis, famee. Pensait di molâ dut chest, meti juste lis robis che us coventin intun russac e metisi in viaç. No, no, no lâ in vacance. No intint lâ a torzeon par dôs, trê setemanis e dopo tornâ a la vite di simpri. O intint tacâ a viagjâ cence vê une date par tornâ a cjase, cul biliet dome di lade. Diventâ singars cence une cjase. Cussì jo o soi deventade une di mont. Voglio prenderla per mano e dirle: "Dai, andiamo, dove conta solo chi sono, non come appaio. Che qui non c'è un cane, tu sentimi come abbaio. Fa freddo troppo spesso che sembra sempre gennaio. Senti come cadono, cadono le certezze. Voglio essere libero, libero, non averne, senza avere un limite, al limite scavalcarlo. Anche se con Dio non parlo, parlo per la mia gente. Ehi, riempilo bene." Il me lavôr al è chel di fâ video e dopo publicâju su internet. Fanno da backup, ci servono se torniamo. Alore no mi covente nuie altri che il me computer portatil e une conession wifi. E o pues lavorâ pardut. Trovo un posto caldo, il sole che sta allo zenit, così nascondo le ombre sotto i miei piedi. Vieni, voglio il sole allo zenit. Ancje tal mieç di un bosc in mont, o intun aeropuart in Americhe, o ancje tal mieç de Islande. Voglio il sole allo zenit, perché voglio le ombre sotto i miei piedi. Ma se c'è il sole allo zenit e non alzi gli occhi. Cressint simpri e dome in Friûl, mi jere vignude la curiositât di viodi il mont. E stant che la jerbe dal vicin e je simpri la plui verde, di fantate o jeri stufe di chest puest noiôs, dulà che no son grandis citâts e dulà che nol sucêt mai nie. O jeri convinte che lant vie o varès vivût miôr. Io ti giuro che scappo via con te. Dopo tancj agns, la curiositât di viodi il mont mi è restade. O voi ator par cognossi gnovis culturis, imparâ a viodi lis robis di une altre prospetive e soredut par capî cemût che il puest dulà che si è a stâ al condizione il to mût di vivi. Io ti giuro che scappo via con te, dove il mare è il colore della tua iride, è la volta che io scappo via con te, e il cielo è il limite. Io ti giuro che I wanna wake up in that city that doesn't sleep. Cuant che o soi rivade a New York, o ai decidût di fermâmi li. E cussì cumò mi cjati, di furlane patoche, a vivi tal mieç di Manhattan. Le Statue de Libertât, l'Empire State Building, Times Square, il World Trade Center, il Puint di Brooklyn. Sì, chel chi al è il puest che cumò o clami cjase. A vivi a New York si sintisi un pôc come se si fos tal centri dal mont. Ator al è simpri alc che ti sucêt. Di chi a partissin tantis notiziis che a van a finî tai telegjornâi di dut il mont. Ancje lis modis a partissin di chi e si misclicin cul stîl di tantis altris nazions. Achì si cjatin dutis lis buteghis pussibilis e imagjinabilis e lis oportunitâts a son cence fin. O vîf propit tal insium che o vevi di fantacine e che a 'nd àn tancj fantats furlans da lis ultimis gjenerazions. Ma chel che o ai scuviert a un ciert pont al è che vê tantis robis che ti sucedin ator ator ogni moment, a la fin ti stornès, che lis modis a son superficiâls e a passin, e che no dutis lis notiziis e son cussì impuartantis. Plan plan mi soi rindude cont che in Friûl o vevi za dut chel che mi coventave par vivi ben. Tancj spazis vierts e une nature maraveose, dal mâr a lis monts. La mê famee e lis comunitâts di furlans che mi fasin simpri sintî a cjase. Tancj festival, concerts, events, sagris, mostris, di dut e di plui. In Friûl si sta propit ben, tal mieç di int oneste, che si jude l'un cun l'altri. Al baste jentrâ in cualsisei ostarie par condividi un tai di vin e tacâ une conversazion. L'aiar al è bon, le aghe e je buine e il mangjâ al è di murî. Jo, de bande mê, cumò o vîf in Americhe, ma o torni in Friûl ogni volte che o pues e mal gjolt a plen. E alore, miei cjârs amîs in Patrie, lait a viodi plui che o podês ogni cjanton de nestre tiare, che soredut cuant che a son sot al nâs, si riscje di dismenteâsi che a son plens di bielecis raris e prezioses. Peraule di une furlane a New York. A ogni mût, New York al reste un puest incredibil di viodi, che ogni volte che tu ti cjatis par strade ti somee di sedi intun film. Tes prossimis pontadis us puarti un pôc a torzeon par cheste citât magjiche e us al mostrarai traviers i miei voi di furlane che e vîf achì. Benon, Mary Jane. Alore, intal fratimp che tu nus menis ator par il Miluç chel grant, nô i lin a fâ un zîr su lis rivis di un dai nestris flums. Il Lusinç, un flum cuasi mitic par las sôs particolaritâts. Pensait che, tal so cors, il flum al cambie non un grum di voltis. Soca, Lusinç, Isuns, Isons. Un indizi da lis diviersis culturis che, tai secui, a si son fermadis su lis sôs rivis par cjapâ dal flum ce che il flum al veve di ofrî. Il Lusinç al travierse une riserve naturâl, dulà che, ogni an, un grup di zovins da la Basse Furlane al à tirât sù un festival dulà che musiche, art e ambient a si misclicin a la perfezion. Eson al è il non di cheste iniziative, nassude 14 agns fa da la idee di sfrutâ ce che la nature al ofrìs par costruî das instalazions di ce che i americans a clamin landing art. In pocjis peraulis, si trate di cjapâ sù lens, sterps e cuardis e tirâ sù das sculturis tecnicamentri fatis cun ce che la nature nus ofrìs. Tipo chestis. Di li i vin incontrât David, che nus à contât un pôc ce che e je Eson. Eson al è un festival, ma no sôl, che fasìn tal Lusinç a Flumisel, ta zonis da Bassa, vicin a la, che va vicin dal mâr, e dulà che a traviers l'arte si rindi cont al teritori dulà che vivìn, fâ apassionâ il teritori a duta la int intor, parcè che sôl se la int e à a cûr il puest dulà che e vîf, al podìn protesilu, podìn preservâlu pa int che vegnarà dopo. Cuindi sì, al è un intent prin di dut par la comunitât, ancje chi, parcè che si rindi cont da la impuartance di vê un lûc come chel chi, ma ancje proponilu di fûr come avanguardie, i notavi le int i cartei, no? Come devant, dal riciclo? Cemût podìno definî propriamentri il spirit daûr di Eson? In chescj agns la peraula che sta lant e je sostenibilitât. Sì. Che e je una peraula complessa, che implica tantis robis. Cemût fasìno a salvâ l'ambient, cemût fasìno a salvâ il mont? Un tocut a la volta, un tocut vicin di chel altri, son di fâ des sieltis, son sieltis che a voltis son no facilis, ma che bisugna voltâlis a nestri vantaç par il nestri futûr. Sieltis come par esempi cirî di eliminâ la plastica in butilia di usa e getta, cirî di suportâ i produtôrs locâi di verdura, di mangjâ, ma ancje la cultura locale. cioè sostignî la produzion di artiscj dal teritori, no simpri clamâla di fûr. Mi plasin i artiscj dal teritori. Sì, sì, biel. Nol è vêr. Alore, i davin un cuc ator, al è dut fat cu lis mans chi pratichementri, no? Al è un festival propit di int che a lavore cu lis mans. Tu che tu âs tirât sù buine part di ce che i viodìn, ce puedistu contânus dal lavôr che al è daûr di Eson? Jo, cuant che nô rivìn chi nol è nuie, cioè, al è dut, za, parcè che al è il parco, e l'erba, e dut. E nô tachìn, partìn dut, taìn l'erba, fasìn dutis lis storiis e dopo al ven sù ben. Tirâ sù il len, i sterps. Tirâ sù il len, sterps, taia, spaca, ingruma. Eh sì, e vie, al è un divertiment. Par il discors invezit da la ofierte musicâl, ce veviso pensât di fâ? Cuâl ise la sielte che o vês fat daûr dal progjet di Aison? Innanzitutto, come prima roba, l'originalità da musica, sielzìn sôl musica originale, int che produs musica, che fâs progjets propris, che puarte un alc di inovatîf di se, dunque no cover, no robis di altris. Che lu fasin ancje altris, no, no. E dopo l'intent di stupî il public, no dâi un gjenar, no dâi una conotazion, ma rivâ a coneti tancj gjenars diviers di espressivitât al ambient, a la natura. E la musiche e devente protagoniste sot sere. Lis lûs, i sunôrs e la atmosfere nus regalin une esperience indimenticabile, che lis peraulis no rivin a descrivi. Vie pa gnot l'atmosfere dal festival e cambie. Tal scûr lis ombris a glotin la lûs e tra i arbui al è dome il scûr. In chest ambient cussì sugjestîf, lis sculturis a cjapin vite e a deventin une atrazion par ducj i visitadôrs, ancje lis fameis, i fruts e i gjenitôrs. Contents di vê imparât alc di gnûf, ancje nô si tirìn in sù viers Udin cuntune gnove consapevolece. La nature chi, ta neste tiere, al è verementri alc che ce.